Ассаламу алайкум. Нохчий, оцу Австрехь и цхьа мур бу хӀинца хьовсуш, цхьа хӀума ду цига хьовзадеш, гӀаскхаша провокаци еш бу ваша. Цундела цунах лаьцна цхьа ши дош эр дара ас. И провокаци цара еш хилар, уьш я кечлуш хилар оха кхайкхадина дийцина дара. Тхуна гуш дара цара лелош дерг. Цкъа нохчийн маттахь биста ца хилла болу блогерш, немцойн мотт буьйцуш болу блогерш, хӀинца и хӀума дийца а, хьехадан а буьйлабелла. Цундела тхуна и провокаци ю аьлла хета, хӀунда аьлча муьлхха а провокацин шен цхьа некъаш хуьлу, уже симптомаш олу цунах, сигнал уже хьуна гуш хуьлу, хьо къоман тӀехь тидам беш валахь. Цундела хӀинца сирийчий, туркой, асадовчий, цхьа масадовчий бохуш цхьа движение ю кегеш. Турист, нохчий теша ма тешалаш, со кхета шуна. МогӀа еача, оьгӀазвахча а вайн нохчичун лазвина, больницехь ву боху дийна висина, Делан къинхетамца, Дала эзар балехь ваьлла хуьлу иза. ХӀинца иза нормальный состояние ю, вайн динах дӀадекъа лаар. Со шух чӀогӀа дика кхета шуна. Ну, цхьана хӀуманах кхеталаш, нохчий. ХӀинца цара и провокаци еш а вай юкъавозадан еш ю шуна. Кхетий шу? Вай динах, вайна зе деш бу уьш, цкъа делахь. Вай дин дуй, просто вай бусалба хилар, радикалаш дуй, исламисташ дуй, просто гӀаскхашна кӀелахь даха ца лаар бахьана долуша, вайх террористаш бина гӀаскхаша 11 сентября 2001 года американский небоскрёбаш чу а яхийтина, международный терроризмин цу юкъавозийна ду шуна вай. ХӀора ша берш а цу международный терроризмаца царна тӀом беш бу, иза арабский мир, там, иза ша и движение ю цигахь. А вай я гӀаскхаша и цӀенош Америкехь ду, гӀадин цу юкъа доьккхина ду шуна. Вай национально-освободительная борьба за право жить свободно от влияния фашистской России. Цунах вайна зе деш, вайх террористаш деш, гӀаскхаша цу юкъа тоьхна ду. Шайн агентури царна хьийгӀа а деш, провоцировать а деш, ша дерг а вай. Цундела варийлаш шаьш, лий ма дайта шаьш, Ӏийгӏа ма дайта. ТӀаккха юха кхуза цига Австрехь бу, кхуза Германехь бу, Турцехь бу. Цхьа нах бу охьавойшан дин дуьйцуш, постоянно шаьш чӀогӀа религиозный ду, бусалба динан са гатдеш бу бохуш. Иза дукхахберш, уьш вай къоман дуьхьал болх беш бу шуна. Турцица берш а бу шуна, гӀаскхашца берш шета-вета а бу шуна. Уьш турецкий, русский, кхечеран интерес преследовать еш бу. Уьш нохчашца бала болуш а бац. Кхетий шу? Нохчашца царна плевать ду, нохчашна хӀун а хилча. Цундела а цара цӀахь болчаьрга а боху ас, кхузахь арахь берш, лартӀахь буй, кхарех тешам буй бохуш, кхаьрга ла а дуьйгӀуш Ӏаш болчаьрга. Царех ма теша, хӀунда аьлча международный терроризмаца тӀом беш бу ша берш, а вай сопротивление международный терроризмана дӀатоьхна. ТӀаккха соответственно кху Германехь верг а, Австрехь верг а, Турцехь верг а, религиозный экстремизм юьйцуш хилча, бусалба динца нападение е, мент ве, урс Ӏотта бохуш верг вуй, иза кхарна тӀе болх беш ву шуна, тӀаккха соответственно гӀаскхашна тӀе болх беш а ву шуна иза. Провоцировать ве деш ду шу цигахь гучудан вохуш, шу дайийта, шу террористаш ду алийта, бехдан. Цундела цунах кхета а кхетий, нохчий, хӀинца жима собар дай, хӀара цхьа мур бу шуна, хӀара хан жима дӀаялийта, мила-мила ву хьовса, Ӏедале информаци дӀало, Ӏедале царна цхьаьна тӀехкхиа, хьан дина, хӀун дина, мичара ду. Но шаьш использовать де, шаьш цхьа хӀума до аьлла чу ма лелха, варийлаш. Варийлаш, йиш яц шуна вай хӀинца использовать дай. ХӀинца гӀаскхашна луъург ду шуна, массо а Ӏедалехь кхузахь бохуш правыйнаш бу шуна националисташ. ХӀинца Австрехь бало гӀерташ лелаш ду шуна националисташ, Ӏедале бала бан лелаш провокаци ю шуна цара цигахь еш. Кхин цхьа а бахьана дац шуна. Националист Путино ахча а луш лелаш бу шуна. Францехь берш а бу шуна, кху Германехь берш бу шуна. Австрехь берш а бу. Цундела юха тӀаккха бохуш, варийлаш, хӀара яржа а е видео, дӀа а то, массаьрга а дӀа а ала, жима собар де. Ма тешалаш религиозный ва джихад дан хьалагӀовтта бохуш болчарех, кхин болчарех, уьш вайна провокаци еш бу шуна. ХӀинццалц кху Европехь цара шаьш ма яра. Варийлаш, Дала аьтту бойла, Дала Ӏалашдойла нохчийн къам. Ассаламу Ӏалайкум.